Keldiler uyattılar, uyattılar, saat qaç edi, üç edi, keldiler uyattılar, e srazu davay, davay cıyınıñız dep, anam çıqıp kitti, dedi, poçemu eto, er kes kötermeycekler da, köterecekler toka, kim lemsaya işledi, bizim lemsaya kimse işlemedi, kimse biz işlemedi, bizi kötermeycek, yo, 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 davayte, sobiraytes, eki soldat, e eto. Kiyindirdiler, alla çıqtılar, srazu maşinaya gruzit ettiler. Soñdan anam nervasına çıqtı, amma kitti glavniye, poyezdniñ glavniyi kitti bardı, Çto takoye, dedi, vezöte ubivat, strelâyte srazu, a raz vezöte kuda-to, kormite, deti golodnıye. Ya sama golodnıy, deti golodnıy, ladno, ya sama-to ladno, deti golodnıy. Soñ bize başlar obed vaqtına ketirdiler aşamaya. Когда крымскотатар увезли, нас послали в деревню. Ситнер, слышали? Вот нас зачем-то послали коров пригнать, что ли, в совхоз. Коровы-то были беспризорные там, одни крымские были там, а там русские почти не жили. Ну вот, что-то мы коров не пригнали тогда, что-то не, не было так. В деревнях все пораскидано. И вот нас тут тоже так же. Собирайтесь быстро. Вы, вас увезем мы отсюда. А куда, чего, молчок. А еще война идет. Halqlar qaytıp kittiler, biz qaytamadıq, qaldıq mında. Amma istediñiz. Mariinskiy askerçi. İstediñiz qaytmaya? Oy, çoq istedim qaytmaya. Çoq istedim qaytmaya.